Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan an Neri. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda kadendenak iso ni Talyo. Agpada kami asaan ang nakaturpos iti panagadal mi. Nupay kasta, aramidan mi ti kabaalan mi, tapno mapasaya at mi ti biyag mi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Neri. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Okay, anya ti plano yo kan Talyo, Neri, anak ko. Anyat kayat yu asawan tatang. Anya plano? Kano nga kalaysa kayo? Dayta ka di. Saan pa'y nga ita, tatang? Kano nga raw? Makatawanan nga dindin na kayo. Kat saan kayo pa'y mata nagkalaysa? Agur nung kami pa'y, tatang. Amoyo mat. Agpada kami asaan ang nakaturpos iti panagadal mi. Narigat ti agberok iti natalgad at trabaho, tatang. Uray simple laeng nga kasara. Tinapatag kat legal ti panagdinayaw. Dumteng tulat ta ka di, tatang. Yapurayo Anyan tulangan ti panunutan ti sabali at tao. No makita da ngagdindin na kayo. Kat saan kayo gayam ang nagkalaysa? Kas nakunak itayon, tatang. Dumteng tulat ta. Agtrabaho kami pa'y. No makaurnong kami, di mabalinan ngagkalaysa kami. Mabalin matan nga agsikugak. Narigat nga dati agpamilya no awan pa'y ti usto nga urnong, tatang. Kumusta ang ni tatang mo dyan, Neri? Nasaya at mat. Busy iti garden na. Nasaya at mat nga rin kasta. Naimbag man. Tadi naimbaga nga agnad kay Jay Balayo. Amo na adito'y sentro ti ayan ti oportunidad para kanyak. Aywan gayam. Sang kadakamat nakit di, no kaano ta kanung agkalaysa. Kat, anyang itimbagam? Imbagak nga agurnong tapay. Maawatan na nga ta. Wan, awan mat maramidan tayo. Masapul nga agurnong tapay. Narigat, no agga po amin iti utang ti kwarta gastusan ta. Hun agurnong tapay bakit? Saan anala ka ti agpamilya no awan ti ustong urnong? Agpabak ng tapay. May ninanang mo dito'y boarding house ta itay, Talyo. Apay ka no? Anya ti imay na imbaga? Imay dimawat iti bagas, ta naibusanda ka no. Ay, una yan ni nanang. Agraman bagas, umay napay dawatan dito'y. Apay akas tamatan ti panagsasaom iti inam. Saan ka matasigo da kasta Masikuranak launa yan, bakit? Anya man ti pakasikuram. Ay, naikatak iti trabaho. Anya? Nagapa kami ngamin iti may sa katrabahwak. Kasano nga rudan dayta? Pagtrabahwam ngayon, kasano ama kaurnong ta no awan mat trabahom? Saan mat nga umanay ti sweldo kapag biyag ta? Italamanan anak kaumay ka dito'y balay Neri. Kasapulak ti tulong mo ita, friend. Anya ay aklase ti tulong ti kasapulam. Agbuludak kuma iti kwartam no adda. Pangaramatam iti kwarta. Inayon mi iti puunan mi, friend. Manulaang ngamin ti kwarta mi, kat naikatan ni Talyo iti trabaho na. Ay, kanayon matan ang maikat ti nobyom iti trabaho na, friend. Dayta nga rod, friend. Isuan na pagsaritaan mi nga agnegosyo kami laangan. Aglako kami man iti tinuno. Aywan mayat dayta. Ipadasyo ti agnegosyo. Anyat amuyo. Amangan no linyayo ti agnegosyo. When friend, ipadas mi man nga agpaiso. Ay, narigat matlaang ngamin ti agaplay iti mayat at trabaho no awan nalpas sa kurso. O sige,
Pabuludan ka iti 5,000, friend. Ay na, agyaman naklaunay gayam. Dakkelan day ta atulong mo kanyak. Inam abulanan tinegosyo yo kanitalyaw Neri anak. Adamat siguro ornong yaon. Adamat basit, tatang. Kaano nga raw ngagkalay sa kayaw? Ni tatang mat, kalay sa tisang kay bagana. Aguray pa'y matata manayunan ti urnong mi. Plano mi pa'y ngamin ti agabang iti pwesto. Jay nalawlawa ko matatang. Ado nga minan ti suki mi iti tinuno iti sentro kat. Lukasta, awan pa'y nga raw. Saan kayo pa'y kayam ngagkalay sa? Saan pa'y tatang? Nayunan mi pa'y ti urnong mi. Simple abalay ti sumarunong ay urnungan mi. Tapno saan kami amagastusan iti abang. O sige, no anya ti plano yo, makamo kayo. No lakit di ta pagsayatan yo. Kumusta nga iti lakad mo? Nakasaritam ka di ti akin ko kwa iti abangan ta pwesto? Wen, mayat gaya mi jay. Nalawlawa, ken adu ti lumablabas at tao. Asidag pa iti boarding house apagabangan ta. Ti kuna ti agpapaabang, kat mabalintan nga agyan ijay. Tadamot balsit kwarto ijay. O di may mayat manan. May salaangan ti abang abayadan ta. Katuna, makatibid ta pa'y. Kaano nga rod nga umakar ta? Inton sumaron no alawas pa'y. Agripir da pa'y kano. No kastoy kumaka na yun. Makaurnong ta dagos. Ket iti saan nga agbayag? Bumak ng tantumat. Saan tan nga agparikot iti kwarta? Numayat ti taray ti negosyo ta. Dito'y gayam tinagakaran niyo talyo anak ko. Unanang, nalawlawang amin ditoy. Sa bagay mayat mo. Ado ti customer yaw. Isungarod anang tangdan kami iti dua kadwami. Nudaduma, ket mapilaan kami ngamin, nanang. Mayat kit di No ado ti customer yaw, adun tuma ti malako yaw. Dagos abumak ng kayo anak ko. Oh, nanang, ada kayo matgayam? Wan, may kula pinasyar ni talyo nga anak ko. Ha? Nadamag ko ngamin ngay makar kayo. Iso ana panunot ko ti sumarungkar. Ay, wan nanang, may mayat ditoy. Nalawlawa. Ay, amangan kit din umabisin kayo. Ada tinuno ija kusina. Mangan kayo latta ija, tani. Busy kami. Ah, Neri, siya kung timakamu ka ni nanang. Tumulong kakit din ijay. Talyo, adamat tan ornong ta. Anya nga ta no gumatang tamat tan iti balay ta. Uray basit laang. Tinapatid kat santan nga agabang. Ay, katuna. Ala, mangkita ka no adda for sale dita. Kasaritak to ni Jessica agayam ko. Sigurado nga adda mo na dayjay. Wen, bagaan nak to no adda. Okay. Ahon gayam. Rumwarak inton madamdama. Sa dino ti papanam? Iti ayan tigayam ko Kasangay na ngamin ita. Asino nga iti kadwami nga aglako iti tinuno inton madamdama? At damot dagiti tinangdanan ta. Isudan ati kadwam. Di bale, talo kayo mat. Kabalan nyo day ta. No kasta, adagaya man budget yo? Kasi ti apo, adamat basit gayam. Kasaritak to ni Insan Lilia. Ilaklako dati balay da, tag-migrate da kanumat ijay New Zealand. Manungay ti pangilako da? Day tatijak pa'y sigurado. Ipadas to atawaran. I-text kanto no anya ti makunana. Sige, urayok ti text mo Pilyam tay balay nga asidag ija pwesto gayam. Wan, ti balay nga asidag itinagabangan nyo idi, isuday jay ti balay da. Sa di na abanda ijay, friend? Jay nga'y blue ti pintor na. Mapanmuntulangan kitaan no saan ka abisi. Ag-text saktukan ka no makasaritak ti kasinsin ko.
Ano laang idinagla ko kayo iti tinuno, ita nakagatang kayo mutan iti balayo. Manumat atawan anagan-anos kami, nanang. Kasla nagpartak ah. Mayat tinapili yo abalay. Simple nga mayat latamag. Isumat tinakayatan mi iti anak yo, nanang. Aywan gayam, jak mo't makita ni Talyo. Awan mo't ijay paglaklakwan nyo iti tinuno. Ha? Awan ijay? Awan mo't. Di ba kada na itay kat umuna? Taado ti simmangpet nga ituno da. Na, agdamagak kadikan ka no nakitak ti anak ko ijay. Awan ijay kunak lang arudan. No na Barta. Ay, apo. Sa dino tinaggapwam si Katalyo? Ay, ako. Di talang. Sigagin di mat... Nasayaat ka di ti kastangar aramidam, ah? Ti kunam kanyak kat tumulong ka iti trabaho, ngam sabali mat gayam tinagturungam. Ay awanan, nalipata mon ti responsibilidad mo, gapot na adda kwartam, kasta? Dakas ka di ayan wagin joyak mat. Dakas ata sobra matan. Di ka matan matatao dito'y balay. Malawan. Dakas no dakas. At least, naging joyak mat. Ay natalyo aya. Jak amo na niya ti kinkinan mo. Nakaigam ka lang iti kwarta, kasta matan ti ugalyam. Oh, kumusta kayon, tatang? Nay, di mo matimbagbaga nga agawid ka ita, anak. Agbakasyonak pa'y dito'y balayo iti duwang aldaw, tatang. Kat kasano nga di negosyo yo? Imbilin ko pa'y lang kadag iti tinangdanan mi, tatang. Nitalyo nga eh. Jak amo no sa dino tinapnapanan na, tatang. Anya, apay adi maamaw. Santo pa'y ngagpakada kanyak day dya tao. Saan matasigo da kasjay? Nagbalbaliw laang iti nakaigam iti kwarta. Anya? No siyak ti mauma, talaga sinaak day dya, tatang. Nay, ino ta na maragpatyo na iti arapapyo, ngam kastamot tan ti mapaspasamak. When takas na kunak itayon, tatang. Dakkel tinagbaliwan ni Talyo, sipod na kaigam iti kwarta. Sa dino tinagapwam, Neri. Apay nga itakalangan nagawid. Anya ko matibibiyang mo. No si Katyada papanan na, okay laang. Ngam no siyak ti rumwar, nagadua sa om. Apay, anya ti itang tangsit mo, ha? No kastoy matlaang akanayon, nasaysayat no agsinatan. Diwan, sina no sina. Anya ko maita. Kukwam tinegosyo ta, kantoy balay. Kukwak mat ti urnong ta. Sa urmat ano kasta? Basta, kukwak amin ti savings ta. Dakal tumat lang ti maurnong mo, ta kukwam nga ron ti negosyo ta. Ti urnong ta, ganti motor laang ti kukwak. Di mon kontraan ti kayat ko. Sige, ngam pangaasim tapumanaw kan dito'y balay, itamat laang. Wen, pumanawak itamot laang. Di ka madanagan. Agim pakiak, itamot laang. Talyo! Talyo! Rumwar ka dita! Anya tar aramidam dito'y balay si Kanere. Ni Talyo ti kayat ko ang makasarita. Adda date da itinobya na. No kasta. Pudno tinadamag ko. Diyaka mo, no anya da itanadamag mo. Ngam ko na ti anak ko. Sika tinangisinakan kwa na. Gapot adakkelan tinagbaliwan ti anak yo, manipod na kaigam iti kwarta. Nawanan ti baga ang pumanaw kan. Di ka giskandalo dito'y parangan may. Makabulanan sipod nagsina kayo iti anak ko. Kan may sa, at damot lang ang nobya na. Awanan ti gapuna nga umay kapay lang dito. Nagsina kayong matgayaman ka ni Talyo, friend. Kaano pa'y? Nasuro ka na makabulan, friend. Apay nga italaang anaamuak. Apay nga in sekreto ang kanyak.
Aging gaita. Jak maaklon nga awan kami. Nasakit tinakam ko. Tay di imbagak ken kwa na nga uray agsina kami. Ketwan adagos ti sungbat na. Saan mat akas jay ni talyo idi friend. Tunggal aga pa kami ket ay-aywan nakpay. Ay, anya nga rod. Talaga akas ta. Dakkel tinagbaliwan na. Sipod na kaigam iti kwarta. No saan kami siguro ang nagnegosyo? No awan siguro tinaigaman na a kwarta. Saan siguro ang nagbaliw ti ugali na? Ngumno saan kayo ang nagnegosyo? Tung palbiag met nga agrigrigat kayo. Ay, friend, aklunam laengan asaan ada kayo tinaituding para ititunggal maysa. Nagamam mo kayo laeng. Tapno mapasaya at yu tibiyag titunggal maysa. Natawan tinapalabas, sipod nagsina kayaw ken talyaw. Narang ay meten ti negosyom. Awan ka din ti planom a magkiasawa anak kaw? Awan pa'y tata. Nay, kita narigat ti agmaymay sa itibiyag. Kasanukan tulaangan numatayak. Ni tatang mat. Magkiasawa ka kumameten. Nobyo tupay kat awan tata. Day ta asawa lakit din. No kaya't mau adda iritoken ka. Anak ti karuba tayo iji probinsya. Ni tatang mat. Sana na masapul nga aramiden nyo dayta. No para kanyak, dumteng tulat ta Kumusta kan, Neri? Anya dera aramidem dito'y balay talyo. Dua atawon na di ka nagpakpakita kanyak. Naggapuak ijay pwesto itay. Ang awan ka matijay. Kas makita mat, madama ti panaglabak. No okay lang kan ka. Kaya't ko kumamanan ti agdaton. Anyat ko nam? Kaya't ko ti agdaton manan kan ka, Neri. Dinak man ang awan akasta, sika talyo. Puno ti bagbagahak. Pagbabawiyak ti naramit ko kan kaidi. Pasensya kan. Ngam awanan ti mariknak a panagayat kan ka. No awanan ti ibagam, mabalin mon ti pumanaw. Anya dyan nadamag ko, friend. Napan ka nun ni talyo, ijabalay mo. Anya nga itimbaganakan ka. Kaya't na ti makisinublian kanyak. Anya? Naibos ti kwarta na dayjay. Iso akayat naman ang tiag subli kanyak. Aywan. Nakita nga ro di na minsan. Nakakaasi ti langana. Wan tain sugal kan imbabae na ti kwarta na. Day tamat lang ti makagapo. No apay ajak kayat ti makisinublian kan kwana, friend. Narigatan. Amangan no dinak tumanen am-am mo no makaigam iti kwarta. Narigat at talaga ti kasta, friend. Angam, sika noan niya ti desisyon mo. Sigurado, adimon kayat ti makisinublian kan kuana? Talaga saanan, friend. Trauma ti impay dayjay alalaki kanyak. Kat jak ipalubos, amanayunan pay dayjay at trauma. Saan ako na nakisinublian pa'y kinitalyo, Mr. Lonely? At dalatamat dagiti nagdaton kanyak, ngem saan akon ang nakirelasyon pa'y. Impa may saklangan ti atensyon ko iti negosyo. Awan matlaangan ti planok a makikalaysa. Tati panagriknak, ket awanen tinamnamak ken ayat. Gapo ta 41 kon. Alakastan ket agyaman nakiting kay panangidrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Neri. Agyaman akmat pagam Neri iti daytoy apakasaritaam. Ala, adaken ka. Noan niya ti pangedeng mo. Ngam ti makunak. Ubing ka paymet iti tawan mo a 41.
Ket no adaman, ti sumangbaypay asabaling ayat. Ket tingiti nga manaimbag. Daytay awan to ti pagbabawyam iti udina. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakay-drama ti pakasaritaan ni Neri. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Ken sound effects, Roger Riferzo Ramirez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.